Kau regas segenap pucuk pengharapanku. Kau patahkan, kau minta maaf. Ya, demikianlah perempuan. Ia hanya ingat kekejaman orang padanya walaupun kecil. Dan ia lupa kekejamannya pada orang lain meskipun begitu besarnya. Lupakah kau di antara kita siapa yang kejam? Bukankah kau telah berjanji kepadaku ketika saya diusir oleh ini mamamu karena saya asalnya tidak tentu, orang hina dihina tidak boleh menangkap. Ketika itu kau antarkan saya ke simpang jalan. Kau berjanji akan menunggu kedatangan berapapun kabarnya. Lalu kemudian kau berpaling ke yang lebih gagah, kaya raya, berbangsa, beradat, berlembaga, berketurunan. Kau kawin dengan dia. Kau sendiri yang katakan kepadaku bahwa perkawinan itu bukan paksaan orang lain, melainkan pilihan hati kau sendiri. Hampir mati rasanya menanggung cinta, Hayati. 2 bulan lamanya terkapar di tempat tidur. Kau jenguk aku dalam sakitku. Kau tunjukkan bahwa tanganmu telah beringai, bahwa kau telah menjadi kepunyaan orang lain. Siapakah di antara kita yang kejam, Hayati? Aku tuliskan surat-surat meratap, menghinakan diri, memohon dikasihani. Tiba-tiba saja kau balaskan suratku dengan suatu balasan yang tak tersiru, tak termakan di ayat. Dan kau katakan bahwa kau miskin, aku pun miskin. Hidup tidak akan bahagia kau bukan dengan uang. Karena itu kau memilih hidup lebih senang, mentereng, cukup uang, berenang di dalam air, dan saya uang kertas. Siapakah yang lebih kejam di antara kita, Hayati? Siapakah yang tetap menghalangi seorang anak muda yang bercita-cita tinggi menambah pengetahuan, tetapi akhirnya terbuang jauh ke tanah Jawa ini? Hilang kampung dan halamannya, sehingga dia menjadi seorang anak komik yang tertawa di muka umum, tetapi menangis di belakang layar. Tidak, Hayati. Saya tidak kejam. Saya hanya menuruti katamu. Bukankah kau meminta di dalam suratmu supaya cinta kita itu dihilangkan dan dilupakan saja, diganti dengan persahabatan yang kekal? Permintaan itulah yang saya pegang teguh sampai sekarang. Kau bukan kecintaanku, kau bukan tunanganku, kau bukan istriku. Secara seorang sahabat, bahkan secara seorang saudara, saya akan kembali teguh memegang janji itu dalam persahabatan ini, sebagaimana teguhku dulu dalam memegang cintaku, Hayati. Tidak, Hayati. Pantang bisa berbuah 2 kali. Pantang pemuda memakan sisa. Zainuddin.